Now we're moving on into... There's another one with... Chapter. What are these ones? These are different. I've not seen these ones yet. Yeah. They added a whole bunch of extra shit. Let's go. Oh! More Nana. That looks like she's separated from her friends. Nari, you dumbass. Why did you get them separated? Oh. Get open. 私たちはかなり疲れ切ってたんだと思う。ナリちゃんと千早ちゃんが喧嘩した。口喧嘩はいつものことで、きっとまたすぐ仲直りするだろうと思っていた。なのに、その時は少し違っていた。疲れたとか走れないとかいちいちうるさい。何度同じこと言えば気が済むわけ。いい加減黙って走りなさいよ。わお。ナリさんも意地悪、意地っ張り。は？そうやね。自分は平気そうなふりして、本当は違うくせに、本当は私に八つ当たりしたいだけなんだ。何言ってんのあんた。I mean, she's right. 私は悪くないよ。ナリちゃんが怒ってばっかり。I mean, there's kind of a reason. You are kind of being a spoiled brat, but... Yeah, plus she's just as scared. それで怖い目にあっても知らないからね。いや、いやじゃない。だって足痛いんでしょ。疲れたんでしょ。なら一人でここに残ればいいじゃない。いや、やめてよ二人とも。今は喧嘩してる場合じゃないでしょ。I was listening to the exact spot where Seiko and Naomi had their fight. Yeah, no, this ghost gave them a long time to fight. Mm-hmm. もう知らないわよ、千早なんて。ナリちゃん、あの子いつもわがままばかり言ってナーナやみんなを困らせて、おとなしそうなふりして言ってることきついしさ、どれだけ猫かぶってんだか分かったもんじゃないわよ。ナリちゃん、ナリ
リちゃんらしくないよ、そんな言い方。私、二人に喧嘩してほしくない。ナルセ先輩たちを探そうって今まで一緒に頑張ってきたじゃない。ここで喧嘩してバラバラになったら、千早ちゃんとももう会えなくなるかもしれないんだよ。ナリちゃんはそれでもいいの？ねえ、戻ろう。ナリちゃんだって言い過ぎたって思ってるんでしょ。千早ちゃんもナリちゃんと喧嘩したかったわけじゃないと思う。怖くて怖くて先が見えない不安に押しつぶされそうになるの。でもそんな時こそ離れ離れになっちゃいけないんだよ。ナーナ、ナーナは強いね。私はそんな風に考えられる余裕ないな。戻ろっか。幽霊に捕まったら大変だしね。どうしたの、ナナ？学生証が床の隙間に落ちちゃった。ナリちゃんはさ、でも。That's what got them split up. 大丈夫だから、千早ちゃんとこに早く戻ってあげて。じゃあ先に行ってるけど、ナナもすぐにおいでよ。Peering through a gap in the floorboards, I caught sight of my ID resting on a support beam, but I could only fit my hand in there up to the wrist. With a bit of finagling, I was able to get just far enough in to touch the cover of the booklet with my pointer finger. It's not gonna work. No, it's gonna fall into the abyss. You lucked out, lady. Usually that doesn't happen. And this is the catch to it, though. Yeah.They got split up. その たった2分のせいで取り返しのつかない事態に陥ったのだ。私はナリちゃんたちとはぐれてしまった。In control. I mean, can we go up? Yeah, let me go up first. Because that was the direction they were all in first. Mm-hmm. Let's see if there's anything in this direction first. Also, I think this is a different piece of music, too. Oh, we gotta sneak past it. Let's go. Whoop! Oh, there's a bunch of you here. Mada sagashite iru no ka? Huh? Konton to zetsubou, seiton to okatazuke. Kitto doko ka ni umatte iru yo.そこにも、あっちにも、向こうにも擦り切れた者たちの爪痕だらけさ。やだ、ついてこないで。Good question, is he?Okay.
誰かと思えば君か。Hi again! Hi! ああ、僕はこの場所に縛られているからね。移動することはできないんだよ。君に一つ頼みがあるんだが。Oh? その青い人玉さんというのは。Oh, sure. He must have a name, then. Yeah. しまった。淑女に対し、僕としたことが。これは失礼した。では改めて。僕の名前は下田。Oh, hello. 下田総一郎だ。家柄だけは古い家族でね。この場所、天神小学校が建てられる前は、ここに僕の家があった。Interesting. Okay. So you were here before Heavenleaf House was even formed, the actual place. Yeah. 僕は少し。No wonder he's so distinguished. Yeah, why he kind of stands out from the rest of the group here. それで、君の名は？私は小笠原奈々と言います。武蔵川女子中学校の1年生です。小笠原奈々か。いい名だな。ところで、一緒にいた2人はどうしたんだい？ Yeah, about that.それは良くないな。これまで粛清してきた子供たちの話によると、この学校では不思議な現象が起きているらしくてね。声は聞こえるのに姿は見えない。一度通った場所をもう一度通ると、そこにあった遺体がまるで何年も経っているかのように白骨化していった。Oh, wow. Yikes. もしかすると君と彼女たちの間でそういった現象が起きているのかもしれないな。じゃあ私はこのままナリちゃんたちと会えずにずっと一人かもしれないってことですか？あくまで可能性であって確信があるわけではない。しかし否定することができない事象でもある。嘘です。気のせいとかただの噂話ですよ。そんなのだが、なんでそんなことになるの？ねえ、下田さん、嘘だって、大丈夫だって言ってください。ねえ、下田さん。You want him to lie to you? 僕には否定することができない。She had been so strong through this whole thing, too. Nana. Yeah. But when you're all alone, that strength starts to dwindle. Mm-hmm. Who beeth this, you say? You'll never know.I don't know. No. Unfortunately, you will not be saved. No. I think we gathered that. Yeah.人は皆弱いものだ。どんなに心が強い人間であっても、かな。でも、みんなが本当の自分をさらけ出すことは恥ずかしいことでも何でもない。だから思い切り泣くといい。君は泣いていいんだよ。
落ち着いたかい？ずっと我慢していたんだね。こんなに小さい子供に、なんという運命だ。私にはユースっていう泣き虫の弟がいるんです。よくお母さんに、ナナはお姉ちゃんなんだから我慢しなさいって言われ、本当の気持ちを抑えるのが癖になっちゃってるみたいで。ムーデ、私がしっかりしなきゃ、我慢しなきゃって、つい。ちゃんと千早ちゃんって意外と似てるとこあるんですよね。ちょっときつい言い方しちゃうとことか自覚はないみたいですけど。思いっきり泣いてちょっとすっきりしました。 Yay, that's good. Yep, sometimes you just need a good cry. Yeah. ん？Are you trying to hit on a ghost? She would definitely smooch a ghost. Yep. Okay. Aya という清楚で知性あふれる素敵な女性がね。彼女とは知人を通して知り合ったんだ。お互いに一人でね。彼女がいてくれればどんなに辛い境遇にも耐えられた。私が生きていた時代は列強に追いつくべく早急に西洋文化を学び取り入れなければならなかった波乱の時代でね。多くの男たちが強い信念と志を抱いて海を渡っていった。僕もその一人でね。生まれつき体が強くなかった彼女を置いていくのは忍びなかったが、彼女の後押しもあって船に。すごい彼女さんですね。好きな人が外国に行っちゃうなんて絶対寂しかったと思います。あ、僕もそう思うよ。僕自身彼女と離れるのは、だから僕たちは何度も手紙を送り合い互いの近況を伝えた。 They were pen pals. That's cute. Yeah. 彼女の励ましがあったからこそ見知らぬ土地で頑張れたんだと。なすべきことを成し終えた僕は近々大きな成果を持って帰ると手紙に記して彼女に送った。だが彼女からの返事はなく、代わりに届いたのは、彼女が、アヤが心の臓を患って亡くなったという知らせだった。僕は何も知らなかった。いや、知らされていなかった。I mean, yeah, I wouldn't say anything about it either. 僕の邪魔はしたくないと事実を伏せていたんだ。何も知らされなかったのは、あや、たっての願いだったからだそうだ。今はの際にそばにいられなかった自分を恥じた。己の存在さえ否定したくなった。しかし、それを彼女は許さなかった。自分が全うできなかった分、生きてほしい。という言葉を残していったから。渡航先から僕が彼女に送ったネックレスでね、肌身離さずつけてくれていたらしい。僕はこのネックレスに誓ったんだ。アヤの分まで生きて、生きて、生き抜いてみせると。いささか生への執着が強すぎたようでね。死んだ後も成仏できずにこの土地に残っているというわけさ。わあ。なぜまた泣いているんだ？ Because she feels for you. かしは心外だな。僕は押し付けに扉を開ける輩に忠告をだね。それは褒めているのか？I mean, she's trying. Mm-hmm.
なんだね。なぜだね。I love you は愛してるって意味だから、私たちに言っちゃダメです。あ、そうだったか。ブラハブとライクは使い分けないででしょ。では、I like you。こうかな。君が言えと言ったんだろ。笑うのはどうかと思うが。He's trying with his English. 僕はいいんだ。ようやく元気が出てきた。バランティッシュ。諦めずに歩き続けていれば何かしら変わっていくものだ。辛い状況を打破する力を人は持っている。まずは自分を信じることだ。はい、それじゃあ私は You just gotta believe。 話を聞いてくれてありがとうございました。おげあ、君もだ。さらばだ。 I like youJust doesn't have the same punch. Don't we still have the ghosts on the other side, though? Kōun wo inotte iru yo. Well, I guess we'll never know. Yeah. Oh, yeah.